svjetlo bijelo. Znači, ne, mislim jedna verzija je ono, ako kupim onda ga moram i odvesti, jel tako? Jel pada, ne pada? Prolazim gradom ove sunčane dane, osjećam uzbuđenje, na mene vješte reklame, ne pitaj za mene, glasno je za ne bi na tebi bio, ne vjerujem da si baš tako sadomazo. Znači, nalazimo se na Grobniku, gdje se upravo održava jedna utrka na kojoj ćemo sudjelovati, ali sljedeće godine. kraje godine, školska dvorišta su prazna, pune se obale, tek sada si važna, ne pitaj za mene, prva svjetlo se pale, dolaze praznici. Nakon što smo prošli Učku, ipak se vrijeme naglo popravlja. Sunčana Istra nas očekuje. Odmorne vještače. Svi čekaju na tebe, putuj, putuj, ma ne gledaj me. Ne pitaj za mene, kasno je za sve. Ne pitaj za mene, ne, ne, kasno je za sve. Ne pitaj za mene, kasno je za sve. Kolega, vaša vožnja, ja znam da ste vi skoro položili, da još niste dobri vozačku, ali... A dečki, ne znam što da vam kažem. Stari se rokeri nikada ne predaju.